Halo guys, hari ini kami OTW banjir ini guys. Desa Pasilahan, Kecamatan Joam Palawan, Aceh Barat. Hari ini sekitar jam 4 lewat nih guys. Banjir guys. Jangan. Turun. Belum. Kelang. Ah, wi lah. Bupas bakir. Itu ada perkataan ngejani do ni wai ako o saya kan. Dek kami jaluan itu. Tamat nanti. Tak kaya budak mimi ko siya wala na budak mimi. Tengok tu, jangan leleng.